O le tapuainga mamalu, le atua tama, le alu, ma le hansai. Vivi atu ia iovo o tau o nueste umalava. Whanene atu ia te ia o tau tangata umalava. Aua o te re lava lo na lofa mai a te i tātou. O le whamaoni fo i o iovo ai whaavau lava lea. Ia o tau vivi atu ia iovo. O vi inga ma whanene enga o le atua. E tu mau e o i le whaawau. Whaatai le alofa ma le angalelei o le atua ne nei tai au. Ang whaia tātou toi maua ne nei Sapati. E tātou te whaitau langa ai lumo le atua. Ia whaamania tele le atua i Sauniga Faapitoa nei tai au. E ala i Sauniga o le angosawa mātaia. E le atua i lalo le anganga fia. E mwai whawheloa ai le official committee au au. Sula sunga tai au au. Alai moana pasta wipa. E whaletua i a tianu. Whapea le no whaalo. Whamalo le tau. Whamalo le whatotoa i le atua malana ngaluenga. Tai tonu e le whaingo fie whaivalo fi au. Peitai e maita wina ma maita watu. Le alofa tau si va tele o le atua. I le soifola na launu, whapea le whaletua. Whawhelo iatu lea swafa manu malo Yesu Keristo. Tai tonu le ngā te lea, whawhelo iatu foi, au tu istusio tātou maluenga o au. Pālii pasta ia feta maspa. Ma le whaletua i alasi, whapea le no foalo. Le ngā te lea le te waloa tātou maluenga, o i tualangi pasta ata tanvasa. Whaletua ia ave, whapea le no foalo. Whawhela iatu swafa manmalo Yesu Keristo. Ave ailo leo whai masuia ta ngaluenga i California. Sualana sunga taitai ta ngaluenga. Pasta satumaishi o file. Whapea le au te lenga ta ngaluenga i California. Mātou te fia whawhelo ai. Ma whaatalo whatu. Le swafa manmalo Yesu Keristo. Ta lofa lava. Le whangalaina le lau telo tātou ngaluenga. Me o lo suai taitai ni tā ngaluenga. Tai tono le au le te o lau lauina o tau swafa o na tātou taimi. A mata mai lava le me o lo iaire tātou ngaluenga ulu. Mai lava i New Zealand. So mai o Australia. O Amerika nei. O Samoa. O Polu Savai ma tutuila. Whaatalo whaatu taitai ni tā ngaluenga. Ai meisha o tau wharitua. Mo o tau ainga. E lea lau leo, fia mtangaluenga i California, mātou te whawhelo i atu, mo mātou whaapea atu. Ala whai mai ale nei tai au, tātou te mafuta i lunga o penga ta whailangu, e ala i Sauniga Faapitoa le nei Sapati. Whawhelo i atu foi, i lea o a pasa, ai meisha o tau wharetua, o tau ainga. Le whangalaina o au, o tau wharetua, mo o tau ainga. Whaatalo whātu swafa man malo Yesu Keristo nei tai au. E le whangalaina, le tāpuainga mau, tātou whaiwheau malo lo manu malo. Ai maisha o tau wharetua le ngaluenga o au le aspitu sa moa tu tōtasi. O te fia o whalofa whaatalo whātu nei tai au. E le swafa manu malo Yesu Keristo. Whaatalo whātu foi tai o toaina. Ai maisha o tau wharetua. Mata ulu tātou ngaluenga o au, ai meisho o tau ainga. O ti a kone i o na vaenga ngalua, whaatalo whaatu le nei tai au, i le swafa manu malo Yesu Keristo. E le whaangaloina, ta mama tina mātua tātou ngaluenga o au, na tau alo tu vaina tātou ngaluenga i le au malpo. Fia lea nei tai au, e o whalofa whaatalo whaatu, i le swafa manu malo Yesu Keristo. Le ngā tai lea, o along talavoa tātou ngaluenga, e swafa manu malo Yesu Keristo. Fia ai ta ngaluenga i California, e mātou te alofa mwhawhila i atu le nei tai au. Whasisiringa whawhila inga le nei tai au, se tasi mwhaina vea le nei Sauniga i lunga o penga te whailani. Se mafuta mai ai, au tātou whai Sapati le nei tai au, ia whaamania tele le atua.
Ia whaamania telele tua le nei tai au, e ale Sauniga PAIA o le Sapati, ma leo lenga, tātou whaanono manu atu I le tua, ina ia mwhaina uangaina I tātou, e ala ia na whaamanianga. O le amatalia Sauniga o le amasale nei tai au, le vi inga lua se lau 5 spoon malvalu, ua suluia lava nei. Tātou whamaolano luma le tua e ale le talo. Ia vi ia oe lo mātou tamā lo e whiolangi. O oe o le alii o alii, o le tupu o tupu, o le atua o tua. E rei se tasi e tusa ma lo whio. Le nei tai au to e tā la pui o lo malu, au lu fale lo nu whiwhilia le nei Sapati. Mato te whai taulanga atu lo whio, mato te ose atu la mato taulanga o whaftai, taulanga o whamanu, ma le taulanga o whanene e ngai lo lava whio. A walo lofa le mawhātua o ia le nei tai au, o mawhai onto e poto lo nu la loifo lo malu, mato te whai tapuenga whātasi atua i atu o le nei Sapati. La mato talo le nei tai au lo mato te mailangi, e lo whamanyanga i lo auna, tai awao, ngaluenga awao, sa motu to tasi, ia Pastor Alai Moana wipapu le nei Sapati, ia lofa fuai le ola man malosi, ni aso se tele lona soifua, awale tai no lo ngaluenga lo mato tama, ai meise le ngaluenga awao, sa motu to tasi la langi atua, ia o iailo au whamonia ia te mato umalava lo mato atua, whamon mole whaina mai a te mato le loto tele, le loto ona sai ma loto fia, au mato ngā lulue ma whātai tali, mole na aso e te tua fia mai lo mato atua, te male nei tai au e sila fia mai lunga, wa matalia Sauniga le angasā le nei tai au, mato te manao mia lava lo sosoani, e ale mafuta mai o le anga PAIA o lo fio, o la mato sosoani sili le nei,
I lo whawhamon mole whaatasi mea te I mātou. A mātou lo fio le nei Sauniga whai u lo fio o le vi ingai tū maua atu atu oe. Mantua lau auna o le a wholofoloina lo finangalo le nei tai au lo Sapati. I lo whawhau I lau auna mai lawa tū mai lo na au se PAIA le alofi ona au I alu malamana lo fe au. I ne mawhai ona la via ina se anganga mo lo fio ma lau nganuenga. Patasi mai lo fio le nei Sapati. I ne mawhai ona mātou maua sa Sapati e tumu whamanianga au le vi ingai whafo I atu atu oe. Mātou ma lo fio le nei tai au I lo lava soafa Yesu. Amen. Ia Pese Faapitoa le nei o le atu Toailoa le avanoa mo le tātou Pese Faapitoa o Sauniga le kalesia. Ia mo le tiratulanga whaatai le au whai pese mai SISDAC California mo le vinga matangofia mo lunga vinga le atua le nei Sapati a le tula whaapitone wa tato o mai le whatulanga sa walawa atu le ava mal whaloalo le sunga whai Lesona sunga sui taitai Matagaluega I California nei ia Pastor Keneti Leota a wasi talo a mata whaatai. Loma tō mai o Yolani,
Whaftai le tua i le nei awanoa ma le nei lau lau. Ma whai ona maua mātou te whalongo ai ma mātou sai ili ala i lau whiona. Mātou ole atu lea nganga sai pa i mai lau whio i le nei tai au i ango lau tala le. Le ngā te tue whao i eila ngā renga Samoa tutotasi le lau lani. Ai mai se o paanga masani. Le ngā te leo se o mātou atunu pele o Samoa. O e mawhaina maua lava noa e whalongolongo ai lo mātou tua. Mātou ole ngang sai pai mai la o ino la wafionga. Vai tangata ma whatawa. Ai whamoe moe le mana o lo ngang PAIA. Te taleina loto ma whiringaru. Al mātou whalongolongo ine mawhaina o ifo le ie te leo loto ma whamoe moe. Le ngata i mawhaina tā pena ma Sauniga. Tono lau ai ngai le kumoni. Ai mai se le ia no mātou ai ngai whawhatu. Mole nā tai au tele tala i le langi mai whio mai. Whamnia le ia mātou atua i nei tai au. I lo lau suafa Yesu ole walawa tua hei. Amen. Ole tātou Lesona la maua tusi o Sapakuka. Tusi o whengenga tuai. Lunga le tātou screen o la iaile. Mau e whao tuina aile tātou Lesona. Sapakuka ma tāu Toailoa. Alona whaipuma mua se whaingata e Toailoa sfuru. Whafonga lele. Mau e whao tuina ai. Tuso Sapakuka ma tāu Toailoa. Alona foi Toailoa ma foi tono. Pa mai watali mai foi ova i a tia ua whape mai. Ia e tusi le whalinga. Ia e tongi papa. Ina ia momoe o ia lenga te whaitawina. A wao le whalinga wa tuina mo aso wa tupoina. Ai tautala mai pe ao i le iunga. E le pe pelo lava. E ui lava ina tuai. A ia whātalitari pe iai. A wae o mai lava e le whaatuai mai. E iai le me tāua le tusi o Sapakuka. Male wala aua le atua. Na wala wina ai le perfecto Sapakuka. I lona taimi ma lona tūlai mai. Na aga ia le atua. O le whaalinga. Ma le mea le atūlai mai le taimi whai. Ma le lumanai. O le tala whaasopito. O le tala le lei ma le wheaua le atua e ala le kumoni. Ale la whautu i ei tātou Lesona tai aure nei. O le utua tātou Lesona. Fai mai o le ata e whausia ai. Le awala lau papa le lumanai. The blueprints for the building a bridge in the future. Ave le atua. O le ata Faapitoa i le mawhauwhau. O le aunga le atua. E whamatala ai. Le mea le atulai mai le lumanai. Whafonga le ei tātou. O le siri o le ale ata. Whai tau tisi o whataoto tāpue no suwaru. Whai upe suwaru. Whai mai le fionga le atua. A le ai se whaalinga. E whaasala la wina no. With our mission, the people perish. Whaasamoa, a le ai se whaalinga. Wa whana le no. E iei wala au whaapitoa le atua. Na ave le atua le taitai au ao le ngā. Na ave iei le bisi. E ui na mamau le taimi. Aina whaalia le au tai o le atua i lana wanga. Ma me tūlai mai. Le blueprint o ngā. Malone confirmation.
Mai lava ia matanga se ia tau i na iunga. Whapenare proprinti na ave le atua ia sapakuka. E loa i le taimia le atua. Ma le kor whaptoa le atua. Ma le me tulai mai. E i taimia te whapei fuai lo loto. Ai se a e wa tutupu ai me tulai mai tonu ngā renga le atua. Awani e manatu. A ta wale kare sia le atua. Ona le mawhai le satani ona tui tani uma. Ai ei aua fili, ai ei aua satani, e whaasanga tau i le kōr man wa au whaatoa le atua. O i nai te loa i le confirmation, ma le kōra le atua, i le taime tūrai mai ai, le wala au whaatoa i whapeo na i ai ma o iai. Tumna sila e toi fo i le titi ai tua, i le tātou mau tu, whai mai le whiau na are ia sapakuka. Ia e tusin whaalinga, mai taumai upu. Ia e tongi papa. Ina ia momoe o ia lena te whaitawina. E leo se whiau e te moe ai. E leo se whiau e te nofo ai. Ai o le taimi, it's running out. O le taimi te tūrai ai, o le taimi te momoe ai. Mo umar taimi ale tua. Pe mairan whamtalanga te spaia. A wār whaalinga o tuina mo aso o tupoina. Ai tau tara mai pe hao i le unga. E le pe pelo lava. E ui lava ina tuai mai. A ia whakari pe iai. A wā e o mai lava. E le whaatuai mai. Nā mai na wala anga le ia sapakuka. E le taimi e le tai. Te awhiri mo se lau tau sanga pa i mai le taimi o whengi fō. Ma mau le taimi. Ai na wala ia mai ai e le atua. E iai le taimi whaatau mo ai. Whawhonga lea la tātou Lesona tāne. O leo tū leo Lesona. O le ata e whausia i a walau papa. E le lumanai. O le preach o le vision. Le plana le atua. E le ngate whauai ngā ruenga le atua. A o le awala e mawhaina wha o mai le ngā ruenga a le atua. Pei tai a mai le blueprint. Nā mai e le atua o mea e te ofo ai whawhonga le i tai hau nei. La tātou vai e vai mo mua tātou Lesona. Mo mua whatumua. Tonu tāu politisio sapakuka. Ma tāu mua. Whai mai e matai mawa ai. To watch and see. Luna winga e le tauna e tino iai. Ai tauna e mauti noa. E mafuana whafsiringia lau tu mau te tonu o le pumoni. Te tonu o le whiauma ngā ruenga le atua. Nauna e sawa mata. E iei se sengo tangata mata. Mata ngata e matuava. Ai tutoa iai. Awa neva ai tutoa iai. Na e loa leo le winga whamai moe. Tā ua le tai au nei. O le mtaa pulo na lua. Tō mawa ai. O le kōla le atua. E le kōrina oi te nofo mai ta oto. A le kōla le atua. Rise. And see. Amen. E mai e tō mawa ai. To stand and see. Tau pe tolu. E toa tuli ta talo mawa ai. To kneel and see. O vai na tolu. O Lesona. Tumna la tatu si sila ia yon falu tirino. Yon feu poeonu. In Taupelua. O mena whakutala e te spaia ma ave le tua ia sapakuka. Pai mai oi tā rofa i le whaputu mea e leni ana mea na sauran whisiri se ia a whea. Oi tā rofa fo i a te ia o lena te whawhaupua e i a te ia o lo ese
Woe to him who increases what is not his. For how long? Whafonga le tātou. Wamen whatau tā pelusu walu. Whai pelus fulu. Whai mai o te ngata whamaoni. E tere me manui ai oia. A o le whata listen maua oia. E le whaasauina oia mamore kwiri. A o na kwiri no woto. E tu ia e Satani. O na mule whenmese. A te ngate whatua tua ia tua. Whamai whamtalanga tispaia. E tele me manuia i te ngata whamaoni o le tua. E ere te me te manatua e palakal me. Whaame babe i lo poto malo manas. Ai ngalo ia te oe. E esen fo mara le tua. Vai foi le se masha te whatita. E te le moi aso. I te expect le tu e so mai angelo, mai se man me ia le spread it no was, I tau langa Sapati ta pena i meu. Fa mai tu la fono le tua. E ono aso e te na lue ai. 6 days of labor. Nona wina, e te ame na lue, te ame fato i ala wao. Nai manuia, mai le tua ma rosi a te oi, te tau tu ai, whawai ai, tia e ai, ma tau tu ai i le tua malon whirano. Le fō mea le tua. La whamai whamtalanga tuspaia, o le whata alise o na mau oa, whaasala i le tua. E ese rane me tātou te manawa, ma le polo kalama monti noa le tua. Le whamai e tuspaia i lunga. Oi tā lofa, I le whaputu mea, e le ni ana mea, tinanga I roi leo miau mea, ai te fia whao maa lo, ta noe le greedy o lo loto. When you have so much greedy, be very careful. O le greedy e le mafua mai le tua e mafua mai te a polo. Au no se fia lo loto, na e manao lea. Whafonga le tātou iai. Whamai tu se whatoto. O te ngata whamaoni e tele me manui ai. O ia. A o le whata alise o na maua o ia. Whamai le upua tu spaia e le whaasauina. Whamai le tua tu so Sakaria. O oe le manatu. E te nofo i lua me mawalunga e peo le aeto. Whamai le upua le atua. E sau le taimi o te lafo ia toi alo. When you have so much pride in your heart, be careful. One day God will take you down. Whafunga e tāna. O le mena na ofo mo mai, dona lua. Ma le misi a lofa le atua. O le mena ao iai. Oi tā lofa. I le na te maua I le angi o le anga le o loa malona aina. Ina ia tūlo na whanga I me mawalunga. Ina ia lawe ina o ia ele malaina. One thing for sure te mna tātou te mai. A mantusa salamu. Pe whai mo oe apa awa whamai whamtalanga tā vita. Le tua, pe whai mo au apa awa le tae au. Mo lele toi turuinga whao la langi. Mai whauta o iai lava oe. Peo te whawhola lo wenga I se oli. Whauta e iai lava oe. Po where me te sora iai. Po where me te mana e whau iai no maros. Awa ne ngalo ia te oe. O lai sila le atua ia te oe. Amen. You can run, but you can hide. Amen. Na mele le fio ngai le tua. O le mele no na lua. Oi tā rofa I le na te maua I la ngereanga. Le o loa malona aina. Ina ia tūlo na whanga I me mawalunga. Ia I te me whaiwhai wabai atu ma mata na le lei. Na mata le na tuku wani lo wha mawalunga.
ai ngalo ia tu e mafau sa tani o olo e fa mausalia i lo ma fau fa ma tau waso ai o mata e te va ai le mea miuta e melo te spaia tu se o te nomen tau pe fitu a lona vei pe lua sumaleono aua e te avatu lo fale se mea ino sia i ova ma tua tala ia akana o mena whaasae le tua. Au taule taua, wa maia akana o aulo maario. Na maile wa eni no longa tonu al wharie. Eni whamai wa tanu pito i dalo tangu mai ie. Male manatu akana. Ele ati si whanga le tuele le. Amen. Wa fiu akana tanu. Na waru le taua. Mai fam talanga o le nuo ia riko e to tele atu. Fai tau fia spulu afe. Lea fai tangata. Aina wa tau le taua. Ai fai tau tusio le ngana wala. Fai maina na hili a po. Eina wa atoa le fitu na whatareina le atua le fomeno tau ai fai. Fai mai fam talanga na wa aia i lumo au pā o ia riko. Le overflow a ngenu. Na pa wan men fai men fai meile atua. Na whato i lalo lea. Ai na wao o ina tau mane nua ai. E le a tose wafio tangata. Wha meile whamtalanga i o suai. Ona ne tangata e whato i lalo ai. Ai men tupu. Na turi wha moa mai. E ai. O inana amatan ta pena mai e le atua. O manatu lava akana. E lilo i le atua. Ala sila le atua. Mai whamtalanga tuspaia, awa te avatu lo whani, se mea inosia i ova. Whafonga le tātou i e tāne, maenga lon tūro le tātou le sona. O i tā lofa i ena te whaia se ai le toto. Ma whātu mawina se ai le amione tonu. Na mai le whai upo suma whataotam tāpu suara wepe tonu. Ia etu ina atu ia iova o Aungaluega. O na whamawina ia o manatu na tunga. Whafonga mai kātou tāna. E mafuana e manuia. E manuia o manatu na tunga. Ale leo manatu. Wale leo me fai. Amen. Amen. Ale lei mete mana mafau fau ai. Ele ma faina mafau fau de po. Ora ai uset fai ngā brema. Ai o fontai au e uset te ngoi. Ele make sense. Ora mena mai ale atua i lo mafau fau de po. O me manuia. O mena te whaia li taia. Ka mai whamtalanga te spaia. Ia e tuina atu ia Iova o au ngā ruena. O na whamawina ile ia o mana tunatunga. O le upura whamawina o lona winga e tupu tele o manatu le lei lo loto. Ao na totoi lo loto manatu le ana e te ita fua ilesi. Se io na tupu loto le ana. Na e whai me le ana lea. Whafonga ruanga lona wha. Oi tā lofa i lena te whainu le testangata. O oe o le lingi atu lau mea ona ia te ia. Wa e wha o nafo ia te ia. Ina ia e wa ai atu no lato le la wā. O tangata fo i e whai meleanga. E whai meleanga i lista tangata. Tangata tau la malanga. Whamai whamtalanga te spaia. O i tā rofa i lena te whainu le tastangata. O oio le lingi atu lau me ona ia te ia. Wa e wha o nāfo ia te ia. E mā fuana e whaia. E te manao ia o nā iristangata i lau mea ona. Amen. Amen. Te fia whaile me leaka. Te fia whaile mai le.
te fie fai me le anga lista gata. Ai ngano ya te oe, e iei le aso e toi whai wai oe le atua iau me ona. What goes around, it comes around. O le me te fua atu, e toi fua mai a te oe. Ta wale, e te fua me le nei. Te whaia me le nei. Le se uso a tangata. Aisea, e le lilo I fofonga o le atua me te whaia. E iei te me te whaia e me le nei e le no sis. Au e te pole. E o mai e le atua malama o me le nei. E fo te me te whai me le nei. Ai tau whaia e iwi al pui e lo tangata uma. Whai foi me le ana. E iei whare teime mai e le atua malama. Da I no idea o le atua e o le Novema e lo tangata. Pa whonga tātou tusu. Pa mai tusu salamo. Alonum tau pe tonu su whā. O te mana o te whaitawina. Salama I tonu su man whā. O lo ieire, vaina tāu alama. Alona whaipasulima ma suma leono. E mai o fofonga o Iova. O lo fa sanga I le ami o tonu. E li liu mai foi ona talinga I a ratu alanga. A fofonga o Iova. O lo fa sanga I e fai ami o leanga. Ina I a tineia le whamana tuina I rātou. Ai le lalangi. E ese tau an maulea. Whai mai o fofonga o Iova. E fa sanga I e ami o tonu. E li liu mai foi o na talinga I a te ilato. Amen. O le teimi te talo an tangata ni o tonu. Tangata o le atua. E wha fofonga I le atua. Pa mena whamtalanga tuspaia. A o fofonga o Iova. O lo wha sanga I e whaia mi o le anga. Aisea. Ina I a tineia le wha manatuina. O lona wina. A o ina na mawai atu. A fie whai me le anga o le te ora. O le teime te oti ai, e le toi mana tua o isisi. Aisea, e le mana tua I lumo le tua ni me le anga. Ai mana tua I lumo le tua me le leina e whaia. Ma whaangana whamai tu sio malaki mtau pe tolu. Whai maia le tua I angen. Tusi naro, le tusi e tau, tusi e whamanatu. E whamanatu ai lumo le atua. Le tā ua o tangata. Na au nei le atua. Whai meiro whamtalanga tuspaia I le unga. O le aso. Tau te iloa I le ami o le lei ma le ami o le anga. O le na le au nei le atua I ami o le anga. Au le na au nei a te ia le ami o le lei. E iei le aso. Amen. Tā wan tuspaia. O luan no whai a tupum tā pasuono vai pasui. Whai mai a fufonga o Iova. E whetautu lia I le lalo la Iova. A wina mai e so swani, mai o so swani. E whetautu lia I fonga o Iova. A so swani. E sau sawa I lato. Whai mai o e wa sao lato loto. E a mai no loto ele ni taia. O sao loto. Matare asi whanga lea tua I loto. Pena nei lotua. Ai pio solo loto. I tatu I. Whale anga atu le, whale anga I fole. O whape I mai loto. Amen. Ma whanga nei mei le tufi. E mai e tautu lea I whonga Iova. Tu umalor langi. Ai whai mai au mai e le tua so sani. I e ua sao la tuito. Amen. Ma whane tau. I a sao lo luto. Sapati te tas. Ta au nei sapati o le tua. O le sini ma whamoe moe. I a sao lo tapua inga I le tua. Whaina I tai vai aso I sis. Ai vai e no nei sapati mtafu sino. Aisia.
e le sao lau tapu inga pia whai e te ti ngā pia. E i wha mamāno luto. Mamā ai o manatu. E te tautala mai. Wa e tautala mai le rofa. Tautala mai le hanga malu. Ma maua i se mawhitanga siri tau. Te tono le aingo le tua. Saunia e tātou. Mo le aso e fio mai e lo tātou. O le mene e tāua te. Ma le rui. E whawhewhia na tātou fio oli nati. Ai ese le ito lesi lesi. E kāresia asfitu sa mo tuto tasi le launaka. O le sinia le lotu le ne. Ia awane e iwa pasene e saunia u tātou mo le ona e wha. Ia se lau pasene. Ma whakana o tāpenanga mo le ona e wha. E le tāpena a inga, e le tāpena e kāresia. E tāpena e oe lava oe. E le steini aru lo teine tau furu la pisi alesi. Ai fio lolo ana iau tanga la pisi le whenua noe. Taua le anu teine mai e le atua. Te wa aifo o iatu oe. Ta maa martina. A poto poto whana. Da ngā tā teine le atua. Wa tātou iai i lona siku. O po vai waa soifuanga. Mai lore, fe au taani, fe mai leo participate. I nei le tātou leso. Fa fonga te mnau te whaita wina ranga so mai lara. Fe pasuiwa. E tele lama me le anga e o i le amia tonu. Le tāua mo le whai mea tonu. Ae la mea ina o ia. E Iova a ia me uma. E leo leo ina e ia o na iwi uma. E le ngau lava se tas. O tātou tāua e whaia la mea tonu. E o oa i o wiwi. Se pui pui e le atua. Amen. E o ai no tangata. Pa mai tu se matem tāu koe. Sura bolos fulu. A mai leo po le atua. E o ai whai tau au whai o tātou lau. E sila fia le atua. Amen. A whai e sila fia le atua. Le a whai o lau o lo wang. Whawhewhea o mana tūna tūna. Whawhewhea o me lati whai. Ma whaangana me tu spaia. E tele lava me leanga yo o le amio tō. Awane e manatu. O lo lata lata i le atua. Wale ai whawhitau. E se tāua e. Tele teimor ngā ruenga. Manu inga. Whawhitau. E ui e ngā ruenga sa mo tito tasi. Ai tasia le ngana tātou teita. Ia whai le me sa. Whai le me tō. Ai se. E whenua i roi lava. E mānosi al me mo. E le ngata lunga ngā ruenga wao. Tono ntanga ruenga. Tono le kālesia. Tono le aipa. O oi tō tas. O oi tō tas. La no silfanga le tua. Fa mai e fitau tulia i ona fonga i tuuma. Ai a mai le sosa. E au mai i le o sauro na loto i aiova. Amen. Waena lun whare. O tumna tātou te whai la te waena. Mulmuli. O i tā lofa i le na te whai atu i le la au. Ala mai ia. Male maa e le mangana. Tu lai mai ia. E a o mai ea le namea. Whauta ia te ia. Ua u fitia i le auro mane a rio. Ai le ai lava se manawa i te tonu ia te ia. E iai le teimi o e tanga teimi. Ao ina. Nai mamau ma le atua. O le mesa so ai. O lo wifo i tupua. Simple as it is. E te aru ese lo mane atua. Wa i foro i tupua. Te leto e tantonu i le atua. Se yo ai na vai atua i foi la.
Wai foi tupua atone leini la au ele. Ale mena tau tala iai. O mea wai fasilia na ilo le atua. O au tupua na yaso umai te o lai. Se yo ina e whano ai. Mai tu se soto mtau kwa luas fulu. Le mnau tātou te vai e tā. Tu se soto a lona mtau kwa luas fulu. Pe wha. Mai awa te whai mo oe se tu pua o tā. O se wha tu se lawa o se mea o i le langi maa. O i le whanua i lalo. O i le sami i lalo whanua. Ai mele tua kwa lima. Awa e te ifo iai. Awa foi e te auna iai. Awa o awa i ova lo tua. O le atua e fua. Amene. Mawhana e lena sasa tātou e le atua. Pe a o ina ngalo iai tātou le me te tau le whai. Le anga e fua le atua. O le fua alofa nao le atua. Ina ia e vilvitai. Ma ia e salmo. E lista ngata e fita aro ni tei. E tinga na whaalonga whea wale atu a lala me ta aro. Amen. It's very too late for you. E te toi salmo. Awa umartai. Amen. Amen. Tawa le manoa mai le tua. Fa mai fa mtalanga tu se feso mta pelima. A lona foi o petrol. Na fa ye tato Lesona tani. E feso. A lona mta pelima. Ya ia vai tau. Foi petrol. A le fai taanga. Ma mea leanga uma, male manu, aua nei tā ua lava iatu o tau e peo na tatau ia o PAIA. Le anu wale foi mau pufata wā, ma le whau laula, o mea ia le tau, a whaafutai e lei lava lea. Pa mai lor whau pirima, wawa o tau lore ni mea, ai se whai ta anga, po se whai meleanga. Pole ala man mele anga la te whaia. Pole alo na ingoa. Ai tasi le ingoa te spaiia. Whai mele anga. A whai leo se mele leila te whaia. A se mele anga. Wa tā whaia i. Whai mailo whamtalanga te spaiia. Po se manu. Leo puna manu e wha alua ina e manu. Ore kwili. Amen. E te manu. E o ai lo wola te manu e ave le tua. Funa lea e tātou tō tāpunga. O le aso sa. O le aso o whātou ina mo le atua. Le ula yaso. E li whātou ina tātou tō tāpuai. A whātou ina. O mea umalawa. O lo wola, o me whai ngā ruenga, o lo tō lua mala whānau, taimi, wa tapu mo le atua. E me statu ane. Ai ma fuana le ma whaina e matua, o le mele tau o le manu. Manu, toi manu lo. Manu mua moe mama, an manu lona lua. O me tau tia lo. Mai le tufia, fa mai le famtalanga tuspaia. Wa o tu lole ni mea se foi taanga po se fai meleanga, se manu. O le ifo te pua la valea. E le maua i lātou se tofi, le mālo ke riso o le atua lea. E ese manino o tuspaia. Po fio te tau whamtalanga i ai se loloto atu. O lea o sau manino lava. Amen. Peo te whaia, peo te le whaia. Wa manino le ua. Na maile le atua whea au tai ame. Wa mai a tātou Lesona.
A tu mea tu te vai le wanga mun. Le taua le na whamai le upa le atua. Ia sapakuka. E tong, e tusi lalo. Wanga mumua. Whamai e te tau na tusi lalo. Momoko ni tom tau pasuma tasi. Whamai le tau le fionga le atua. Na won mai le atua matau i la apostolo Paulo. E tusia fai mai e fai ma popo inga mo i tātou e waulia mai i ona Paulo o aso e ngata. Aisia, whapeina le whatuatua le nua le atua ma whano ai. Whapeina mo i muina nua le atua le whasfu tausa a malanga mai le wau ma whano ai ngata. Whapeina whano tātou pe a whai tātou te le whatuatua. Mai le tua whea mai e te tau na tusi laro. Olona no. Mai ia e tongi papa. E perwaru vai pasfulu. E mai e mawai atu i ona aso. Ona o tusia le o tula fono. I papa ano. O la tau mawhawha. Papa ano o lo loto malofi le ngā. E leo tue tusia tula fono le tue papa maa. Ala wa talepe tono courthouse. Ma avi fafu, eu tono aonga. Fa sai tu la fono. Aile ma fai sesi na talepe lo ma fofau tu lo. Lo finengalo, ma lo ma fofau. Se vanga nala ma, wa tali ina lo finengalo. E te lefia wauna yetu. Amen. Amen. Bailale. E te tau ona whaatino ina. O lona winia le na se upu. Pai tau novem tau, koe tau susu tase tau sufa. Pai mai e le mamao e leo li langi ina e whapefo. Ai se sia lulangi e mai. Ai whai mai whamtalanga tispaia. O na e lata atu ia te oe. Ai mai o loo tu loa, o loo i no mutu lava. Ina ia e whaia. Le tula fono ai oa. E mai statu amene. E te tau na whaatino. So mai lana. E mai e whaat tau mo le taimi wa tō fia i le lumana. Wha mai tu so a musam tau pa wanwha pasuma tas. Ia i o naso te tui na atu ai leonge. E leo se onge i mea aipo vai e fia inu. A o leonge ma le ngā lala. E fia whaano o longo i a fia o ngā le atua. Ta lofa ia te oe pe a whai tasi lau rotu i masina. Ia pe pa tai mai fwoi tau saka. E ngalo ia te oe, e iei le aso e o mai iei le ome. E te toi fia wha longo le fionga le atua. Na ona e momo iai, a ua le te maua. Amen. Mai e le atua la manoa. Mai le. So le iei e wha mai e wha maro sia i tatu. I le sini. Ia mea suli masu ono. Whai mai na o maua wa fionga. O na o ai lea. E ale Sapati. Whamata wa e ta mawhai le fionga le atua. A mea fionga le atua. E ni sanga te ala sa lotu. Mana ia tona i le so. Tatou ho. Amen. E umalona e tau mawha. E fia alu lotu whare le umal Sapati. Mafua mai. Wa maua me na sawa. Na sawa te tau mafu. Amen. Amen. Mai tu se ne miam tau pe valfe pe sfulu. Mai o loto ma o le fia ya yo. O loto ma no sia. A tau mafu soi me yo tino. Na o le mamai o tatu. Ai fia tau mafu ia fionga letu. E tupu ai lo maus. Amen. Amele. Mai au ai te tu la foia fato te fapelu futasi. Mai e tusi papa o roto. Salama silau sui fa sutasi. Fa mai o lawa fionga. No mau fionga. O fai o te winga i lo roto o fionga e fai ma mea o te ori ai. I le aso i ova. Mai lor vai e so ai.
e le wale ma tai o lusu fato sulima ma tai o lima fai pesuma van e ma vai atu le langi ma la langi ai le wale se iota o se fasi ma tai tus se ma statu ami ma ena le munu me le whaktaranga te spaia you will not fail e whiauna mai e le tua na ave ia sapapuka mai lona matanga e tau mai le uma e wha oni le atua. O le whiawe mai tā pena aisea o le ata whausia i la walau papa mone ni mana. Na ia tā pena msaunia oi maa na ei mo le whatutua SISDAC le larulangi atu ai maisi o tātu ainga Samoa wo mai masani lunga le penga tfaina o le sini man fa mo sau le aso e fano ai mea uma a o le tu mau i le tu e ia le langi mo le ole fa e le sua fo Yesu amen o la fa ia le tatu sta o matou to mai le langi fa fta ia o fio ia fa manuina lo suafa le tu ai a Leota fa manuia lo no le lato fa fonga ma mato fa lo I lo la suafa Yesu mato wole matalo tuini amen Ia lau whira ni tai au lo Sapati. Whail mātou mōlia wanoa mātou te whaitaulanga tua ia te oi. A o sila mio lau whanau mai tue whira ni lau langi le tua. Mātou talo e lau whio le tua whamanuia mai oi la mātou Sauniga. Ia vere nei whi au se whi au e whamaro sia i mātou. Ne mawhaila mātou tūmau ai. Ma whaonga ina ai lo lātu soi fuamo lo mātu ola. E au auna matau tua i nāu whio. Whamonia mai i ati mātu umalita e au. Whamonia fo i le whafonga la ngā wenga o ao le tua. I lo lama swafa Yesu o mātu ole ma wala au tuai. Amen. Farewell. If you feel it, join in the town and tell us our minute. Amen. Amen. Ona nei kumele fio pa ia le tua le a maya e te inai ni sauringa ni taya. Mere ona le tua ni taya. O ia le tangata le mata ia ioma. E fasini na tu ia e ia le ala na te filfilia. E maua o ia i le manuia
O lana whanau fo i e whai mō lātou le no. O ro whaari i o walo na whingalo i e mātatau i a teinga. Na te whai lo atu fo i lana whea mainga i a te lātou. Via le tua whaaftaino nā ngā leile le tai au. O whamela o nā le tua. Ina nei tai au, o loko whaani lava no na whingalo i e mātatau i a teinga. Ora manatu le nei tai au, o lo matau le i le atua. Wa e muri tai ai e whaia o na whingalo i nei Sapati. Wa e sau ebe lau tau langa i le atua, ma avere tātou whaasangi i le atua. A wā na ia pule te tele lo tō soifua ma so mātou ola i le nei tai au. Fia le la ngai ngai whaafino i ora tātou a inga le mawa i langi. Le na te tōlua ina lo tō soifua ma tātou ola. Leo tātou whenua i ei rumo no, ai leo tuonu. A wāra na whina ngāra lofa i lo tō soifua ma so mātou ola. Whaafino i atu, i le maave ese, ma le paia, o le ngā wenga le tua la wau le larangi. E le sunga di teitai au au, le ngā wenga Samoa tuto tasi, le sunga i a pasta a le moana o ni papu. Whaafewa i atu, ma le whaaralo le nei tai au. E lau sunga di teitai au au, ma le wharitua le ngā te lea o le maave ese o le aingali. Le ngā te lea o le ofisa o le ngā wenga au Samoa i le larangi. Le sunga le autustusi pasta papani i a feta mas pa'u man wharatua ma le ainga. Whaafilo ai whaapitoa atu i le nei tai au. Le ngata i leo le te ulo o ngā wenga wao sa moe le rangi. Pasta ui tualangi ata tanwasa ma le wharatua ma le nofaro. Whaafia le nganga e whalofo whaafilo i atu le nei tai au. I loto wa se tonu ngā wenga le tua. Whaafitai anga le leo le tua. Wea teiteina mai lotu soifua ma so mātou ola o tātou mawai whiro e no fia le Sapati. Le ngata e lea whaafeiro i atu, o whalofo whaatana whaatu le au whaingaluenga malo lo malo o ngā ruenga wao Samoa. Le ngata i lea o le maave ese o a inga teitai ta ngā ruenga i tawhai fia o ngā ruenga Samoa wao. O whalofo whaatana whaatu le nei tai au. Ta lofa lava. Sisiri ai o whaafeiro inga, o le au whaingaluenga ta wai so se tawhai fia o le larangi o e o mai le nei Sauniga o le nei Sapati. A batu le awha ta lofa i lato mau le avanoa lato te mai moina ai Sauniga o le nei Sapati. Wha ta lofa whaafeiro i atu i lo tau maave ese. Nisi foi o eo lo mau le avanoa lato te mai mai e tunu e fia i le nei Sauniga o le nei Sapati. Wha ta lofa atu i le nei tai au mata mo fie. Wa vea a wala wha ona po nei. I upena te whailangi te sila ma e mai moa. E a batule au whata lofa le nei tai au. E na ia mawhai o na tātou. Maua whatasi se tāpua inga fia. I le nei Sapati mata mo fia wa tofa ina. E le atua mo oe maa. I le nei tai au. Le nei tai au. Wa lunga le whata nei. Ia rana au auna o leo tusi a au ia ile tua le nei Sapati o io le a wala mai ei se fe au fola le nei Sapati. O na fia leo le nganga le nei tai au e whaia iau masui o ilato u malapa e maiso tato le lava noa le tato ngānuenga. O le a whailu lima motu a whawhero io le tato tofi Faapitoa le nei Sapati. Le sunga i a pasa Tuautu so lofa Toailoa. O le a wala mai e whingalo le tua mo e maa. Ia la ngata e leo le sunga te ina o whapinara mātua wawa lua mo te ina o Sauniga le Sapati. Ia whawhiloa i fo le sunga te ina. O le amala unia ma le Faapitoa i tātou oma le atarina le Sauniga le Sapati le viingo le tua. Fasalau fitus fulmarmanu e a mataina ai nei Sauniga.
e ala tala. Lona tō ta mai o i langa. E mita whaia e o mātou loto i le tai au. E nā wa mawhai o na tālaia pui pui o mārupa ia. Wa ulu whare mai o ona e maise o e mātutua se i o lava na e mātou whanau i le tai au. E mātou te abatu o le mātou whaamua ma na mātou whaasangi lau fio i le tai au. Mātou te sula whatasi lo wanga le leile tua o rolo a au te tai e mātou. A wāna nawa yaso a toa sa la vasi lo nuu. Sa pānoa se mātou mai whi au mga ruenga o tiu te whoi ma whaiwana e tofi ai mātou. A ora nei tai au mātou o fio lo Sapati a le via wha te tere lo wanga le leile. Wa le wha pupu ina lo a au ne le ma wha aula i lo nuu. Wa le tuli fo yo fonga i tere ma wha fonga ina i tā sana whai pera upa ia i le aso ma le aso. Le neila tai au le malo, le tai au lo Sapati pa ia le tua o mātou wha sifo i o roma. E abatu le mātou tauranga le wha vitai ma le wha manu i lau fio. A wana le se noa lo au te tai ai mātou le nā mai aso. Se manu e whano se tasio i mātou i le ala o na malanga sa wāra maliu po Leoti. A le nei tai au fia ma na manuia le ie. Wa mātou whaafeteia lo wāngala lei. Wa e toi te tai while muina mai mātou umai o mai le nei tai au. Le ie lo mātou tamai o le rangi wa mātou tangiatu o le tangi le tamawhai le nei tai au. A lofa mai manga le mai e mātou i Sauniga o le launga le nei Sapati. Wa mātou ai oi Faapitoa i le manalilo o wanganga PAIA. A fio mai alo wanganga PAIA matatala a ai o finangalo mo mātou wha moe moe. Ina i o mātou wha le poto le nei Sapati. Mātou te iloa ina le whiau le a whorafora ina moe mātou. E tō matau sawi ai mātou mo le langi ma le ola e wha vau. Wana mātou ole lele manalino lo wanganga PAIA te whaamatala loto i ai mātou ma. Ina i mawhai o na mātou la ngona ina lo pai mai ma lo whaatasi mai i nei Sapati. Le atua na mātou ta mai whaau i lau o auna i nei tai au. O le a wala mai e lo whingalo a mata mai no na tū mai se i o le lofi o na au. Ia i le whaapianga lau fio i a te ia. Whaamanatu, whaamataloto i a te ia, ma tāpū, ma na tāpena i ai mona nei Sapati. Ina ia whanga ina ai lo mātou ngā lala whaaleanga i a te oe. O le mātou talo, ma la mātou o renga o e, o lo whai o mai mo mai nei Sauniga. Wa le maua le awanoa mātou te whaatasi e ki tono lo marupa ia. A ia o atu le whi au fola i nātou uma o e lo no pia i lawa ma maota. Le atua le mātou talo lea i nei tai au i ale male mana le whiau fola. Whaatofu sia i mātou i mana o whaamana i au whaamana whaelanga. Ma ia mawhai o na tāpena i le tangata la ia mo le langi ma le ola e whaamana. O le mātou talo nei tai au o mātou whaasifo i o roma. O se i whonga e pōnā mai nai lau se le whanga. O i mātou lawa ni tangata le foto le anga masei o roma. A wa mātou talo tamā hawa le atua lo mātou tamā nei tai au. Whaamangalo le mātou i whonga. Whaamangalo mātou se maleanga i o ruma. O le mātou talo le elu lava suafa ke miso wa mātou wole mawala autu ai. Ve ia lo suafa e whaamavau e whaamavau nama. Amen.
le tātou se whumai ma tāu langa. Pe whao le tangata mea le atua, ao outou, outou whao o mea, ao outou whaimainia o mea, ua mātou whao. Ua mātou whao mea es kurua ia outou mea, a toa ma tāu langa. Ua mātou a whawhanuina outou le nuku manawa, ao outou whao o mea. Le manuia mo utou i nāsi e si sili o le tele. Sabbath that you will bless us with, Lord. We pray that you are in the midst right now, Heavenly Father, to guide us throughout this service here. Lord, we pray that you bless this offering that was taken up for your work, Lord. We pray that you bless these deacons
and in their work for you, Heavenly Father. We pray that you bless each and every one of us here today as we go throughout your service and all of our services to follow. Lord, thank you so much, Lord, for your love. In Jesus' name, amen. We have a scripture reading for us this afternoon or this morning. It comes from the book of Tito, the second chapter of Tito. So the entire chapter, verse 1 to verse 15. If you found your book, say amen. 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 We're going to start with the verse 1. I'll start with verse 1, and you'll read verse 2, and then we'll go back and forth until we reach the last verse, which is verse 15. But before we do that, I would like to open us up with a prayer. Heavenly Father, we are about to go into your word right now, Lord. We pray that you bless our hearing, bless our understanding, may your spirit interpret it, Lord, for us so that we can gain the blessing that you have for us through your word here this morning. We pray that you bless each and every one of us in a special way, Lord, as we go throughout this service. Thank you, Lord, for all that you have done. In Jesus' name, amen. Toailoa, Lima. I'll start with our reading scripture here this morning. Aoe, ye tautana atu, I mea tusa, Manamataaupu e o lai. Ye whapena foi no matutua, ia mio I lato le a mio atua, awa nei wha Tuautu, ana nei wha polo ngaina I lato I le waina, a ia whai ma wao I mea le lei. Ina ia la wao atu kine muli para tau whati ala tūtani, ia no whati ala tū whanau. Ia whao tauta I lato I le ngaoia, ngā ia. Ia tausi le lei, I o lato ainga, ia ngā lei, ia usiusitai atu, ia lato lawatane, I nā nei upulea ngaina le awhionga a le atua. Ia whake whoe mea popo atu tau lea, ia whao tauta I lato. Ia vea oe ma whaawao o ngā luenga le lei I mea umalawa. Ia e a wau I le mataupu, ma le wha maoni, ma le wha toina. Ma le upe o lai, e lea tālea naina, ina ia wha mai ngai o le tine mai. Ina ori moho e se lea lea mai, tātawa ngai atu tō. A puapuai atu I rolonga I o usiusitai, I lato I o lato lava matai. Ia lato tamawhai ona whaafia I ai I mea umalawa awa nei whaatau upu I ai. Awa nei ato maori, a ia whaadea ato o lato ka maoni a kai. Ia I ai ia maata o lato ta ua le tua ta whaola. A wao le alofa tu no le tua wao mai ai le o le tanga o whaalia mai lea I tangata umalawa. O loa o mai ai a tato, ia tato te ese whapata toa tu lau whakauana. A ia tato noko ma whautauta na le tonu a toa mai o tua I lewa. Whatatari atu I le whaatuatuanga e manuia ai o le whaalia lea o le pula o le atua silisili o lo tātou whaolo Iesu ke riso lea. O lena whai mai e o tato, e tōni o ai tato e sotu a roma wapa, ma ia whamai na ia e whai mona, lola la nu, e mai na weka nei. Tātou whaitau e sifuru lima. Ie tata atu ia mea, ma popo yatu, ma o yatu ma punelama, awa nei usia oe te
say amen? Amen. Amen. That is our scripture reading here for this morning. I'm going to go into our Pese Faapitoa, Sauniga, Sacramento. Mai ai ona tai le tua mai se komiti ao papenala o whainga venga tāna wena te tasi le tua e o lawa i tangata e kālesia manai whanau no mātou te mai whamnia la o whiri i tai ao sine whamnia la upula mātou whalonga
a o i mātou i lo suafa Iesu. Amen. Te lo leo mai na whakalo whatu na uwhinga lena a ni tai ao na toe whaafono pi atu e tu saima sa mana ni tai ao whilo i ai la na waone so mea pasta i moana a pe foi de na lo wafono so mea tu stusi te ngane foi de te oloa ia whamate fia na vega sa motu to tasi nei tai ao ta lofa lava. Ole te au tātou ni tai ao a mōle tātou matua i le tusi a Mateo tusi e Jesu Kiriso. Mateo e 2:5 a lona whai upa 5:3 e whapea lona whai tauna. A mei o lea i au tō mātahalai a wātou te leiloa le aso pole tu aso e sauaina ta lio tanata. Watch therefore, for he know neither the day nor the hour wherein the Son of Man cometh. O whetalaina tu sauia a Jesu Kiriso. Na ia whetalaia tuai i le au so. Ma whae loa tu ia ki lato. Le soifuanga ma leo lama ne tatu te iai. E le ai se tangata e nofo fua. Pe mata fua e au noa ma le mea o lai wha mo iai. So o le mawhaanga na whetalai manino a Jesu ma ia saunoa i upu e mai o lea i au tō mata halai. O lai tau tala i o so. I le mwhai ona i loe o so o le whina ngalo le atua. Le ana si le whiama mao ma Jesu e i le aso e whiama iai. Ai manao Jesu ia mata hala lana whanau. Ina ia la a whiama i o ia e dina aso. A o tā penga ma Sauniga i lato mo le wha moe me le aso e whio me le tātu ni whao. Ka me le tātu ma tua le tai au ne o lea i o tō māta ala. A wātou te leilo le aso po le tu aso e sau ele ata li o te ngata. Ngā menga sa mo tu no tasi au tātu ngā lunue ngā menga le tua. E ieiru tātu wha moe o le langi ma le ola e wha. Leo whekalai manino Jesu i lana whanau whamai iau tō mātala. Aisea, wa whamai Jesu o le aso ma le tu aso. Tō te le mātala e o mai ai le atali o tangata. Pea fio mai e Jesu. Ona whaasolo na le whiau mo tātou tai au ne. Whamai nau le au tua le whiau whaau tuina e mo tātou. Whamai o le o toi ma mau le na aso. Lea le aso. Le aso e a fio mai Jesu. Wa e sila mai moa i tele o whetaua inga ma mea lo tupu nei mai tā. O i tātou te loa mai Jesu a fua na o ia ma mea. O na ea no i umotu aisea a wā wai whai tu toa leni. O le whiau fo ko tātou nei tai au le ngā menga sa motu tu tasi o le whiau wha malosi. O le whiau timata i le mwhai o na e sila fia mai loa. Le taimi ma le soifuanga ne tātou te iai. O lo e tui matai i le langi ma le ola e whamau le aso e fia mai Jesu. Ma whaafu mele le tu le whiau te haune. O leo toi ma mau le naso. E a fia mai a Jesu. O leo tūna le whiau mui tātou fu mai whaperitania that glorious day is near when Jesus is returned. Tātou whasolo le te au, ni whamei no le, o le maulea, whitalainga Jesu, ma te lusu whako i kusuma i whako mai, o le mea lea, i au tō nofo sauni ai. Aua o le tuaso tō te le mana tu natu ai. E sau ai lea te lio tangata. Lono ingo le aso e fio mai Jesu, o le aso i le mana tu natu i tangata. O le aso wa mata na ngalo le tangata le tua. O le aso wa mata o na whasolo le tangata mo na mahofonga i mea o le soifuanga lei. Al mafuanga leo, to e whetalai Jesu i ana o sofa mai o le mea lea, lono ingo le whatu numa. O le ana mea Jesu, whamai Jesu, ia o tō nofo sauni.
O lai tau tala Iesu la whanau whiwhinia, tangata o tā penga ma Sauniga le ola, tangata lai wha moe moe a Iesu, o tangata o eo te tonunga e iai i le lami ma le ola e wha wau. Whamele Iesu o le mele i o tau nofo Sauni ai, langa e tene tangata e nofo, ai nei loa Sauni, e nofo whatalo le, e nofo whasamsama noa, e leo ielo na mafofau na na saua i le lotu ai ngate e leo ielo na mafofau i le lani ma le ola e whaumau a o soi whanga le mafau whamai Iesu o mele i o tau nofo Sauni ai sia whamai Iesu awa le tuaso tau te le mana tunatu ai e saua i le taniro tangata whawhonga le kasibau whamai le momote Sauniga lea e lima whai koeono Kamtala na apostolo Paulo le kanisita so te Sauniga. Whamai a Paulo, mai Paulo o lea. Aua nei tātou mo moe ai. Whape o isi, lono winga, e tangata, e mo moe, e tingana i logo e whaitu tole ni, e tingana i logo a lata mai aso e a whiwa Iesu. Ala e mo moe. E leo mana tunatu iai, e leo nofo Sauni ai. Ai whamai o te lana apostolo Paulo i a Tesalonia, aua nei tātou mo moe whapei o isi. Au lea me tau whai Paulo, whamai Paulo, a ia tātou mātahala, ma ia whauta. Rono winga o tāpengana e tāpenga e whanau o le tua, e te tau ana mātahala, e te tau ana whauta. Aisia, lea o lai tāpenga, mo le aso e a whio mai e Iesu. Whawhonga ni tasibau. Pe mele ole, tito le mua whai mua le tātou tuswhaitau lena. Le tātou tuswhaitau. Wha mele whamtalanga apostolo Paulo. Ia tito no nā talifa le ngā o tito. Wha mai a o oe. E a oe tito. Wha mai Paulo tito. Ia e tau talatu i mea e tusa. Male ma tā upu e ola hai. Wa po pai nei. Ia le auna le tua Paulo ia. Ilo nā talifa le ngana. Po le au auna lo nusa auna ia tito, whamai Paulo ia tito, au oe. But speak thou the things which become sound doctrine. E iei teimi, e iei tanata au le tautala, e sounds e leo sound mai ni, e tanata e tautala i matau pue o lai. Au le apostolo Paulo, na ia whamalosi ma ai oi lo nā talifa le ngana o tito, whamai, ia e tautala atu i me tusa, mana mata upu hea lai. Tēne tangata e te whalongo te tēmi tautala, e te manatu te tautala mai o se meo lai, o se me manu iai, po se me le iai. Ai te maofa, e te whalongo te upu le tautala mai, ia upu ai, nā upu e tupu e masina, tupu e whewaiwai inga. Ma whamana o tele istangata e o ese ma ngā venga le tua, aisia, langa e tele tangata, laero lotu ngā venga le tua, e tā pua e au auna le tua, ai auna tautala, e tautala i mata aupo se sea tangata. Ai manaa le tua i a Paulo, mai Paulo i a tito, o oe o la watali, o oe o le usa o ne e te au, o te manaa ai tautala i le mata aupo e o lai. Pe mai lo vai ma mo mo te au tātou te alme. SISDAC tau tala e tusa ma le ta au po e o lai. Ia ai lo se ta au po e leo lai se sia, o tau tala. Ai lo ta au po e o lai. Tau tala. Au nei nā tia. Lea o lau po le tunu o le matua e alofa e whaatonu ma tau tala. Ai whapena le mana ongo o la apostolo Paulo ia tito whamai a oe ia e tau talati ne e tusa mo le taupu e o lai. Tau tala whapethe o taupu e o lai whawhonga. Whamai le oe e tau tala e. Whamai le tito lea mo moti mo teo ima whaipue e o sfulu. Whamai o loo i lole ni mea. O lea de mea. O le whatuina mai le tula whono mo le uame o tonu. Whamai Paulo ia Timoteo ua i lo i lo le ni mea. Lono inga e le tau mawhai e whaalino, e le tau mawhai e whaalafi, aisia lama ua i lo le ni mea, o lana mea. O le tūla whono lea, e le whatuina se tūla whono, mo e ua amiu tonu. A oina whatua e amiu tonu. Na ala whatu tūla whono, mo ta ngata anasala.
E iei oi ma. A o ia lawa mai tai au ni, a e whakofonga mai whea te au ni, a o tuatu tai au ni, o oe ma o lena ma fora wha tu oe tu la whano. Aisea, leanga ie taimi e whaale tau pu lea ai ta ue ngā me ngā tu. Amen. E taimi e soli ai ta ue tu la whano, e taimi e whaale ma tau ai ta ua, ma masala ai ta ua, e taimi ta te ani o leanga ai, ma ta ua ma male ai, ma ta whasi ta mama, whasi tina, whasi o ta nata, whai whasi o tono mo komoro. E ma whaanga, whai mai paulo ia Timoteo. E le whatuina se tu la fono mo e anuto. E na whatuina mo e ansala. O e whale totu lea. Whafonga ni, whai posfulu. Me whai posfulu, o e ngā oi te mata, o e tara pe pero, o e tau toko pero, a whai fo i ese to e mea e whatu i ese ai. I le mata upo e olai. Amen. O le ai ase si mea. O lea kwa lau mai apostolo Paulo e a Timoteo mea e mafuai o na whaitu i esi tangata ma le mata upu e ala i tu la whona. Pa whonga lai. Ele, whai mai e whasile tala e whiau mata kutau. O ai e tau tala i. A o a fo i mata upu e olai. Wha whonga tangata le la tau tala i apostolo mafuai whai mai Paulo e a Timoteo a o oe Timoteo. A e tau tala ni ta upu e olai. O ai e kanata whaafonga, whai mai le tito le lua whai koe lua se o leono. Mo mua whai mai le whai koe lua, whai mai whai atu i toe ina. E ato e ina. Whai toe ina ia mātaala i lātou. Whai toe ina ia whātoe ina i lātou. Whai toe ina ia whātouta, ia whāmaoni, ia whātuatua, ia alofa, ia orosai. Langa e tele toe ina. O le maale ale i o la toloto. Amen. Tere toi ina. E le ino tau ame o la to tinte i tono na luenga leto. Ai ma whaafa mai Paulo, a e oa i tau tala. Se tau tala i toi ina. Whai toi ina e a matahara. E le muna ui toi ina mo moe. E le muna ui toi ina PAIA. E muna ui toi ina e matahara. Le amo toina o le ato huro ma roma. E la no langoi i le au auna le tua wase. E fa penale ngā benga le tua. I to tono lau e kālesia ma lau e kālesia lau tanga venga ma lau tanga venga. O to i ina la tu te lango i le au whainga benga le tua. Al ma whanga wha me Paulo ia tito se whaito ina. Langa i lole le Paulo. To tele o to i ina i le matala i o la tu tinte. To tele to ina e le whātouta. Tele to ina e le whamaoni. Tele to ina e le alofa, e le orosai. Ma whanga mai Paulo e a Timo ia Tito. Tito, tau tala to ina e mata. Whawhonga tau koe tonu, e le mata to ina. Ai ei fwoi ma lo mātua whawhonga tau koe tonu. Ia whape nā foi lo mātua. E alo mātua. Te mai whaino mātua i a mio i la tau i le a mio tua. Amen. Le a mio tua. Lo mātua. Tele foi lo mātua i le mata. Ai o mele tupu mana oi Paulo i a Tito. E wha malosi ma tau tala i lo mātua. Aisha, whai mai ho tala ngā apostolo Paulo i a Tito. Whaino mātua i a mio i la tau i le a mio tua. Fai mai lora le vāra apostolo Paulo. Mai lora Paulo e a Tito. Fai no mātua. Aua nei whātua au pua i ato. Amen. Aua nei a vea o lātu lo mātua o ni lau mātua e whē lau a i tala. E whātupu māseinga. O le upu le winga nā lopu. Fai no mātua i a mio i lātou i le a mio atua. Le a mio tua, o le a mio tua, o le a mio alofa, e wha maoni, e on sa'i, e wha pore pale. Le a mio na le a mio tua, a e oni e vei la toni, oni lo mātu tua e wha tua o pua. E ese le upo e whai i, ese le upo e whai o, ese le tala e whai nei, ese le tala e whai tai au. Amen. Wha whongane, ta tuol whai upo e wha, ka mai whai upo e wha.
ina ia lātou au atu, ia te ai, I whawhine muli, a te alo whawhine muli a lātou tala I kenge. Amen. Ina ia mawhai, a lea se lai whatua o pua I lo mātutua, o na mawhai le lo mātutua, o na oa o I kenge, a oa I whawhine muli, o te neti o lai whaasolo mai e avea mawhine, e ine aso e avea lātou mawhine, a ia avea lo mātutua, ia amio le amio tua, ina I mwhena lātou a oa I whawhine muli. Lātou te alo whati a lātou tani, ina ia whapena whoe nā lo lofa I lātou ia lātou whanau. Ma ia whātou I lātou. Whawhonga rau koe lima, whamai ia le ngāo ia tausi le lei o lātou lama ainga, ia anga le lei o SISDAC ia lātou lama tane, ina nei upu le anga, le awhionga le tua. Amen. Ma whangai whamai Apostolo Paulo ia tito, tau tala I toi ina, tau tala I lo mātua, ia mio le amio tua ina inferno lātou awa o I whine muli. E le ngata ia, ina inferno o SISDAC I lātou tane ia ti lātou, ina ia aua ne I puleanga le fionga le tua, ono I lātou. Whawhonga rau koe ono. Ia whapea foi ma ne a kua iatu, ia te ai, I tau le lea, e a tau le lea, ia whaauta uta I lātou. Amen. Ako pua I tau le lea, tamatane, la tau tale tamatane, tu tono ngā wenga le tua, ia wapua iai, ia I loa I lātou ona whaauta uta. E tusa ma le mahala au o walawina ai le tua I lātou. Ka whonga lea. Ka meno o le tito le kofa koe fitu mai I a vea oe, ma wha o ngā wenga le le, I mea o malaha. Amen. Ine I mo whaia le ea o le mita opu. Mane wha maoni. O lai mai kua te au. Ia whai oe ma wha o ngā luenga le le. No, o le manuia leo se kālesia. Ai e ni ta ngata e whai ma wha o ni ngā luenga le le. Te ngata lātou ti whai me le le. Te ngata e loona na wāwhia ngai ma le tua, e loona tūte, e loona whaiva, e loona o ia te ngata au nei le tua, e mana e whai o ia ma o au, e wha o au, e ngā luenga le nei. E a o au i te ngata e leo ma sangi ngā luenga le tua, te ngata e wha mai vai, te ngata e wha palapala, ai a vere ngā i oio te ngata ua la whai soi fuma le ona i le tua. O alato ngā luenga, e ma whai na wha o au i te ngata i ati lato. Velo le vai le lua whai oe ma wha o ngā luenga le lei. Whawhonga le mau. Pe mene mo monti mo te le whawhai ko suma lua whai. Aua ne ino se tasi I lo tau le lea. Aia whai oe ma wha o I e mo whātua I le upu ma le amio. E le ngate lea, whai mai ma le alofa, ma le loto ma whātua, ma le ngau ia. So le tāuana o le whai oe ma wha o ngā luenga le nei. A whamenu tala ngā apostolo Paulo, ia Timoteo, aua ne ino se tasi, I lo tau le lea. E mafuna ino te ngata I lo tau le lea. Ona, o se tau le lea e le ngalue. O se tau le lea e le usai. O se tau le lea e le whamaoni. Ai a mea lo tau le lea o se tau le lea e whamaoni. E te usai mai whai mele lea. E whai oe ma wha ale ka mai ko. E mai a ia whai oe ma wha I e ua whātotua. E le ngati whātotua, ai o e whanongonongo le upu. Ma le amio. O me ia le mana o Paulo, ina ia ma whai e lana ona, po lana tali whale nanga o Timoteo, ina ia aua ne ino se tasi lona tau le lea, a ia vea ia e whai ma wha o mele nei. Pa fonga le tesi mau. Tito le lua foi koe fitu, ma le fai koe vaku, ma ia vea o whaoa o ngā luenga le nei. I mea malawa. Ia e aoa atu I le mta upu, ma le whamaoni. E le ngata, whai ma whaoa ngā luenga le nei o mea malawa. A ia vea o whaoa I le mta upu, ma le whamaoni. Whafonga fai koe vaku. Ma le whātu e ina. O le ngata ta upu ma whamaoni, ma le whātu e ina. Ai sao te ta o whātu e ina.
la ngai tāua le toi ina ai lona tūte whātuina. Amen. E lona tūte, e māmalama i upu, e ao le tautala i upu e ola ai. Ao le tautala o mea na te whaia, o mea e le matau le angaina ai lona toi ina. La ngai manao ia whaama mai a te ia, ina ia awane e nisi te teke mai a te ia. Ma a vea ia e whaima moli mau, e tala mai se mele ana e tasi o i whaia. An mawhaanga na whamerka apostolo Paulo ia Tito, a e tautala, whaoa, whainga mengalele, ia e whaia whātoina. Whaia tusa mare upo e olai, whaia mare le matau le angaina, whaia ina ia whaama mai o le te mai a te oe. Ina ua le maua ia se mele ana e tasi. E tala nea i a te auto. So le taua na so whanga ni tātu tia. O le tangata e la whai so whonga le ola i e tua malona whina. Whawhonga i, tito le ngofai poe e iwa. Mai a popo i atu i polonga. E a polonga, i au si sta i lato i o lato lau matai. I a lato tau mawhai o na whawhia fia i ai i mea o malawa. Ai aua ni whatau upu i ai. O le vaina e tolu le whia. Ia a oa polonga, e a polonga, ia lātou si ustai o lātou laumatai. O polonga o le ata le oe mau tono ngā mea ngare tua. O tātou o mai o whai tātou ma polonga Iesu Kiriso. So e mana le tua ina ia o ina tātou, e peo le tātou si ustai o tātou matai na tino. E whapena whina ngaro le tua, e mana le tua, i tātou si ustai a te ia. A whonga e mau. Whamaine, kolose le tōwha kurisu lua. O tau kolonga, i au tau whaalonga i mea malawa i au tau matai i rara tino. Aua nei whatanga au auna whapei o e whawhia tangata. A ia whaia ma le loto whamaoni o loo mata tau i le toa. Amen. Whamaia, Paulo i a kolose. Kolose, whai kolonga. O lato e whaalongo i lato i o lato matai nā tino. Ai ao fui na lato auna, au ni whatanga au auna, whapeo le whawhia te lata. Ai au auna, i au auna ma le loto, whaia ma le loto, whaia ma le whamaoni. O lo whaia ma le mata tau i le tua. Alo whonga e te simau, whamaine, e wheso le ono, whai koe lima ma le ono, whomai au tō polonga, au tō whalongo, au tō ali i la tino. Ma le matau, ma le matate, i le whamaoni o tō loto. E pese i o whalongo i a Kirista. Whai koe ono, mai aua le whatanga au ona pe o e whawhia tangata. Ai e whapeo au auna Kirista, o e whai e whina ngalo le tua, ma le loto. Amen. So le tāua nā so whangale o tātou mai, e whai koe ma polonga le tua. So whamei o polo i a Efeso, aua nei whatanga au auna, pe o e whawhia tangata. A ia pe o au auna Kirista, o e whai le whina ngalo le tua. A wia se au auna na te whai le whina ngalo le tua. Whai e nā te re whai e whawhia tangata, a e whai e tusa ma le whina ngalo le tua. Whawhonga le, tito le o whai po ingo ma le sfolu. Whamaia, apo po i atu i polonga, i au si stai nā toi o lato lau matai. Ia lato tau ma whai o na whawhia i nā toi mea malawa. Ai aua nei whatau upu i ai. Amen. Aua nei whatau upu eloinga. O le whawhia ngai o te ngata malona matai. Whapena whai whawhia ngai, tātou ma le tua. Tāti ia la le tua, la me whesi ma mao le tua. Ai, le whawhia ngai o oe, ma le tai o le kāle sia nai te ngalue ai. Whemei whamtalanga la apostolo Paulo, ia tātou tau ma whai nei a whawhia fie me malawa. Ai aua ni whatau upu i ai. Tō te sifia ole manuia ngā se ngābenga. Ai lango se kāle sia i lo latu te tanga. So se kāle sia e lango ma o pongi latu whaifia. O se whaifia au mia whona. Te loe, whaftei le tua ni ngābenga tātu te iai. E uina tamatama ma whatau wau tātu te ngata. E whaftei le loto. Ma fuan tātu whaio me te tele. Ona tātou te iloa le tua, le tātou te au ona iai, ma whaia lo na lau whina lau.
Pa fonga le ole toi mau ta tu fe au ni ta fa mai le tito le mo fa sutasi ma suma tolu fa mai au wa o le lofa tu no o le tua au mai ia le ona tama wa fa alia mai le tana u malava SISDAC ole fe au na mo e mau ni ta fa me lo tana apostolo Paulo ia tito fa iatu ile no mo le tua fa manaki ya tina tole lofa tu nole tua leo ia au mai e leo ta la na lofa le lofa le na tu ai le mama tu ole pele ya ti lo na mo Yesu Kristo ai awina mai lo na lo maliu fa la ba au numa sa tau ine mo fa na to nyo lai oi ba au ta tu ia le so fa le ma fa mai le Paulo ya tito au wa le lofa tu nole tua au mai e lo ta e alo tana ua whaalia mai le tangata malawa ele na sa moa lai whaalia mai se tana lai whaalia fo isi atunu aisia le mai le na sa moa whai mo la tole lami lea au le lami mo e wha maoni o e tani tolu e wha tua le tua vai e alo lofa moni le tua te melva ko suma lua loa o mai ai a ti tātou e a ina ia tātou te ese male fale metau e manao ia Paulo ia tito e fai atu i le kalesia le numo le tua ia alo ese malmela fale metau e le ngate fale metau e whamei o tu ina nau fale lau lani ala me tolu fai Paulo mai Paulo a ia tātou no nofo mal whao tauta ma le ami o tonu a tō ma le ami o tua i le nei o langa Tengo fio la wala le tua. Mana ole tua e se fale mata, ma tu ina nau fa la langi. Ai mana le tua ia tātou no nofo ma le whautouta. Lua, no nofo ma le ami o tonu, no nofo ma le ami o tua. I fea, e le soi fuanga le nei tātou tia. A ola na e nofo ma o nofo, ma mea ia wa mai e le tua, le a fiafin ne tai au ne. Ona, manuia le ono soi fuanga, manuia foi lo ola. Fe mele fai koe suma tolu. O whātai tali atu i whātua tuanga e manui ai. Le ale whātua tuanga. O le whaalia le pupula le atua sinsiri. O lo tātou whaola o Yesu Kristo. SISDAC o le whiau nā moa e mau. Fe mele fai tala na apostolo Paulo ia tito. Tito o lo tātou whātai tali atu i le whātua tuanga e manui. O lo iai ma lo whātani i aso e fio ma Yesu o lo tātou nofo tāpuai, o lo tātou whātua tua, ma tani tonu ato toi le tua. Ai whemerka la apostolo Paulo i a tito, whātani tani atu i whātua tua me manui ai, o le whaalia le o le pupula le atua sinsini, o lo tātou whaola o Yesu Kristo. O le whiauna mo tātou ni tai au. Whemele al vaenga mo mo tau tala e tusa, ma le mata upo e o lai. Whawhera tau tala e tusa ma le mata upo e o lai. O upo. E te iloa. Le upo tau tala le upo e o lai, ma le upo e o ti ai. Lua, ia whai oi ma whaoa o ngā menga le lei. Tonu, a oa o polonga, ia lātou si ustai o lātou langa matai. Whemele o le tātou matua ni tai. Mai olea, ia o tō mātāla. A wātou te nei o le aso po le tuas, e saua ia tani o te kata. E le swafo Yesu. Amen. Ia whaiua whamiliina lo whenano le nei tai au ia le whiau wharwhona o langa o leo tele sa wabene. Amen. Amen. Ia le tua wha te tele, e le whiau mātalo fie, se whiau whala i au, sa whapena na whueina na ona le leitaya e tō matau sa wile tātou ma tā pena i nai tātou a wāra whapme moe sini le langi ma le oa e whārau o le whaile o masui o le tātou ngā duenga o au a le ngātai lea o le kālesia e momori tere le whaamiteitere i la na ona le sa whitai tōnga le Sapati mo le whorwhoreino o le pinagaro ia whamia tere le tua i lo soifua mo lo soifua o auna i le tua i whakrenana sa tulu i pere tua
ia le tō whapoto ai maise o le malosi tino ina ia mawhai na tū mau i pēr ma whai ai ngā luenga na wala ngai o soifua ia e maise o le tina ma le nofo ala i le nei tai au. E whiore na ngana wala o lia ma le whaalale tātou mo whai o wina Sauniga i le nei Sapati o le tātou tūtulanga whai wina le vingo le tue se lau mua sipuru ma le lua le nei tai au. Amen.